sama rendang kalau boleh disatuin gitu. Nanti saya udah bakal disuarakan sama sapinya. Orang aneh cuma kasih tahu, yaudah mana aneh mau makan. Itu bener nggak nih? Lagi enak-enak makan ayam, tiba-tiba kandangnya nyangkut. Dagingnya, kok jadi kandang sih? Akhirnya aneh kemari nggak cuma mau makan. Lah, pengen ngapain lagi ente? Aneh mau jual bensin. Di sini kan sebelah sini kan ada pom besar. Ngapain ente jual bensin mari? Ente buka warteg di sebelah restoran aja kagak ape. Lah, kenapa nih jual bensin doang kagak boleh? Enak nih. Sambelnya mana? Nah, itu udah dikasih. Itu kepedesan. Dari zaman bahala, di sini emang begitu sambelnya. Aneh kagak perlu tahu sejarah ente. Yang penting aneh mau sambal baru yang kagak pedes. No, permen no kalau yang manis. Thank you.